Maranatha Natural Healing Ministry. Kuchiza matenda uchuluka matupi. Kudwala nzoona ngati munalumvera chabe munthu ine nadwala kuti ndibwere serious mu wiki ya Christmas 2020. Kubwera paino nthawi niona kuti kudwala kumene naludwala kwendo inaliyo vimbikana nkako wena amati size yakatupidwa monga mchecha. So poona katupidwe nakhala waledi kunena kuti iyi kwendo mwamene yatupika so ningachite bwanji kuti nithandizidwe. Zoona nenda umu na umu yani masinganga kupasa kwa mankhwala chiboyi napitako ku makliniki nipeza kuti thandizo sina lupeze. Maranatha Natural Healing Ministry. Kuchiza matenda uchuluka matupi. Kukhalakhala nambomvera ku radio nukamba kuti kuli chipatala chimene chinabwera manje muno mchipata chochulidwa Maranatha. Pomvera mapulogalamu wawo ni mene analufotokozera natenga azimayi nana kuti ichi chipatala chioneka ngati chikhozo ndithandiza malinga mvuto imene ndili nayo. Zoonadi azimayi anakamba kuti tete tafika kuja tinampeza dokta ndipo anatilandira na manja abiri. Nabwera kuno first day second siku la chitatu napeza kuti by then nangokhala chabe nikamama mankhwala chanugona nugona but pamene agona ma bed sheet chani wonse ukhala wet na chani na chiwe. So ina nakulubya kuti mankhwala nishi alusi. Nthawi iyo nambo itanditsa chakudya ndipasa ni chakudya zimayi. Koma chinakacho ndidabwitsa kuti chinthu chamene nalulephera na utani nthawi iyo namba kudya zasintha zita. Maranatha Natural Healing Ministry. Kuchiza matenda uchuluka. So ngati anthu ena akalokaikira monga chipatala cha Maranatha comparing kuma private wena wonse abwera nishata nthawi yawe chabe. Ndipo ina amene nauza pambiri wena anakamba kuti koma nizapita ku Maranatha nanga imwe mnakwanitsa bwanji uchira. Nakamba kuti iyi ndiyo confidence imene nayo yonena kuti ngati anga derere rumu maonekedwe ndiye kuti ata nthawi yawe chabe. Koma weve atsate zimene zili mkati zonena kuti kodi ndingathandize bwanji zolera mphamvu ya Mulungu ndiye kuti paja ayipeza thandizo. Ichi ndiye china chimene anthu ndingawawuze sikoma kwambiri. Maranatha Natural Healing Ministry. Kuchiza matenda uchuluka matupi. Ineyo chikhalire ndi madwala masazi mthupi mwanga. Ndiye masazi amandivuta kwakuti olo kuchipatala ku Sento anakandipatsa mankhwala ndikumamwa. Ndiye ndinakakhala ngati ndachira pang'ono. Komano panadzakhala kuti mabala anakula m'mimba mwanga. Ndiye chakudya cholimba anandiletsa chansima. Kwakuti ndi madya zopepuka zokha. Zina zimene zimakuvutani kuchita zinali ngati ziti nthawi imene munanga mmadwala? Ndi miyendo. Miyendonso imavuta? Miyendo imavuta ndiye inafoka ano. Kuyenda sikumatheka? Sikumatheka ama ndinyamula. Oh. Kukunyamulani mutuluke? Ama ndinyamula ndithu anthu atatu mandinyamula. Anthu ake ndi amenewa. Ama ndinyamula kunditulutsa nyumba mwangamu kudzandika panjapa kundigoneka. Basi kufuna kundisambitsa ama ndinyamulizana kukandisambitsa. Akabwera kundidzoza mafuta kundiveka anangawa. Maranatha Natural Healing Ministry. Kuchiza matenda uchuluka matupi. Za Maranatha munamva bwanji? Za Maranatha ndinadzamva chifukwa cha mwana wanga amene amakhala ku Lilongwe. Mdzukulu wa ineyo. Ndiye atamva anadzapita ku kampaniyo ndikukandigulira mankhwalawo. Ndipo anatha kunditumizira. Ndipo anapatsa guardian kuti adzindiyang'anira pakumwa mankhwalawa. Ama ndimwetsa ndithu. Mpaka na itatha imene anandiyang'anira ndithu. Ndiye anandipezeraso kumamwa ndithu.
ndikufikira nano pamene pano ndinayamba kuona kusintha nditakhala 1 wiki chifukwa ndinali oti odwalika thupi langa lonse linatekeseka kufoka. Ndiyeno pakuleka kufoka kumene kuku inatha 1 wiki nkudziona kuti zinthu zamba kusintha ndithu. Chimasintha njani? Chimasinthika kuti zimene ndimamva ululuzo sindikuzimva. Ndipo njala ndimapanda kuimvayo ndikuona ndamba kumva njala. Ndiyeno ndimaona kuti kusintha kulipo Mulungu amadzerera mwa munthu. Ndiye kudzerera kwa munthu kumeneko ndikufikirana pano ndithu ndakakolola kumunda nkumadziwa kuseza thumba kubwera nalo dzatsira ku nkhoko ichimanga kudziwa kuti kusintha kulipo. Maranatha Natural Healing Ministry. Kuchiza matenda uchuluka mutupi. Timakhala osangalala nthawi zonse ngati tikumva maumboni osiyanasiyana ndiponso ngati inuyo mmakhala nchidwi chosatira programu imeneyi ya Maranatha. Inde tabweranso siku ya lero na zokoma zambiri zimene tifuna imwe ndi ise tiyendere limodzi. Mwa nthawi zonse sabata makhala ndine Andrew Toto wa Mushiri. Tenti walole ma sponsors athu atipasire uthenga. Ukata uthenga Bambo Kutabasa abwere pano. Kodi atifotokozere tanyamula zotani ife Maranatha zimene zili za phindu kwambiri kwa inu. Tiyendere limodzi. Maranatha Natural Healing. Kwagwa mtengo wa nthambi sikusowa, dzuwa salozerana. Aliyense kungoti koma ku Maranatha Natural Healing Ministries ndidapezako mpumulo ku nthenda yanga. Kodi inu mukutsalira pati? Nkutheka tukuti ndi inuyo kapena m'bale wanu amene ali ndi mavuto monga BP, sugar, stroke, asthma, vuto la chiwindi, likango, mavuto a mtima, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kupweteka pokodza, chitetezo chotsika, angakhalenso kansa ndi vuto lina lililonse. Pezani mahebo supplements a Maranatha mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888-381-131 kapena 0996-867-190. Wakusina kutu ndi nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukudziwa kunena kuti mukumva kukoma Maranatha ndi utumiki. Tikamati Maranatha ndi kuti Yesu akubweranso posachedwa. Tikufuna Yesu akabwera posachedwa adzapeze amayi awo alibe BP, abambo awo alibe vuto la prostate, mnyamata uyo alibe vuto la magases. Tonse tizapita kumwamba mokondwa komanso athanzi. Inu ndimafuna ndikuuze kunena kuti Maranatha mukabwera ku Maranatha mumapindula zambiri. Ndimafotokoza pano kunena kuti ku Maranatha mukabwera mumapindula zinthu zitatu. One, you benefit nutritionally. Matupi athu amakhala athanzi. Komanso timapindula ndi mankhwala amene amapezeka ma herbal supplements a Maranatha. Timaitcha kuti you benefit medicinally. Komanso electrically umapanganso benefit. For ma herbal Maranatha mumakhala ma compounds amene amakhala ndi mphamvu ya magetsi. Amene amakakonza ma nervous system, ma blood vessels and the like. So nchifukwa ku Maranatha mukabwera wina aliyense akupeza mpumulo chifukwa ku Maranatha mahebo athu amakhala ndi 1 ma medicinal effects, 2 amakhala ndi electric effects, komanso amakhalanso ndi what we call nutritional effects. So since it's what we call herbology and holistic approach to a problem. So ndimafuna kunena kuti lero tiyendere limodzi pa chitikambwera pano timakhala ndi maumboni. Maumboni pano ndi sadzatha. Ndizakhala kupereka maumboni pano tsiku ndi tsiku kuti inuyo mukalimbikitsike. Lero tili muchipata tili ndi follow program. Mukumbukira tidabwera pano mu 2020 ndi nkhani ya bambo Sestino Mwale kuchokera ku Mchenga compound. Kumene kuku adatiuza kuti adali ndi vuto la kwendo. Adapanga develop what we call elephantiasis. Ndiye kuti kumunsi kwa miyendo ma extremities sumafika magazi.
komanso sikumafika oxygen. As a result, kwendo udavimba, kwendo udadabi kuvimba pompo, komanso maputa kwambiri. So arabwera ku Maranatha 2020 anapeza kuti adapeza bwino, adachira, adapola. Ndiye timafuna kuti tikafufuze kodi Mr. Mwale tsopano pano akupeza bwanji, atachira nthawi imeneyi 2020 kodi panopo adadwalanso. Ndiye timafuna Mr. Mwale akatiyankhe. Tiye titengane tifike ku compound ya Mchenga muchipata tikamveso Mr. Mwale kodi pano akupeza bwanji, adadwalanso kapena akudwalanso. So atiyankhe, tiye tendere limodzi. Zikomo. Tithokoze kwambiri Bambo Kutabasa, ndiye atifotokozera bwino kwambiri kuti tipite kuja kumchenga muchipata makamaka kuno kumawa tikamveza amwale chifukwa 2020 anabweresa umboni kufotokoza kuti yayi matenda ya mchecha ndi zina zotero. Ndiye lero tifuna timve kuti kodi zili motani. Tiye tikusatire umboni umene wa Bambo Mwale timve nikutheka tenso upezapo ndithu chiriso. Lelo tabwera ndi mayankho ku mafunso atatu omwe anthu ambiri amafunsa kawirikawiri pa za mahebo a Maranatha. 1. Kodi mahebo a Maranatha amathandizadi kwa odwala matenda a shuga? Yankho ndi zoonadi, ndipo si shuga yekha. Maumboni a izi akuperekedwa tsiku ndi tsiku kuchokera kwa anthu omwe miyoyo yawo yapepukidwa ku matenda awa chifukwa chogwiritsa ntchito mahebo a Maranatha. 2. Ndi zovuta zanji zomwe zimadza mthupi kutsatira kugwiritsa ntchito mahebo supplementiwa? Yankho palibe vuto lililonse. Chofunika ndi kutsatira malangizo onse ndi ndondomeko zoyenera zomwera mahebowa nthawi zonse kuti muthandizike moyenera. 3. Chimachitika ndi chani ukayamba kumwa mahebo supplement a Maranatha? Yankho chifukwa choti mahebowa amapangidwa kuchokera ku zomera zachilengedwe popanda kuonjezera china chilichonse, akalowa mthupi amatsuka ndi kuchotsa zonse zachilendo ndi kubwezeretsa ungwiro mthupi, ndipo ziwalo zimayambanso kugwira ntchito yake moyenera. Ndi chifukwa chake pambali pa matenda a shuga tatchula aja, mahebo a Maranatha amathandizanso ku mavuto achibayo, mphumo, BP, kupweteka kwa miyendo ndi mapazi, komanso matenda a mtima, chiwindi, mapapo, impsyo, kuphatikizapo mitundu yambiri ya kansa ndi zina. Pitani ku mashopu a Maranatha omwe ali m'madera ambiri m'dziko muno, kapena imbani foni pa 0888-381-131 kapena 0996-867-190 kuti mumve zambiri. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja athanzi, dziko la thanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Ine dzina langa ndi Sestino Mwale. Kuno mwafika mwandipeza ni ku Mchenga compound boma ya Chipata. Zikomo kwame, tinamva kuti munali kudwala Mwale. Tifotokozereni zinali motani. Zona ine inali chaka cha 2020 haimene ndaludwala kwendo. Kwendo hii inavimba. Itavimba icho chaka chone kuti inajua malire inali black kupansi. Umene va heo takotona kuti mchecha. Sono kunaona kuti podwala po size amene hii nakhala wosinka kuti nikiani jani jipisa so. Kuti kwendo ito jua malire so kunuvimba huko kuli chabe buno kwendo. So poganiza nana kuti niyeso pita makliniki. Nina yeso pita makliniki kumnumu. Yeso tenga mankhwala toza kuti sinathandiziwa. Antiro ndalumvera pa radio yo nthawi. Pamene ndalumvera pa radio namba program ya Maranatha. Ku Maranatha amathandiza. Yenzona ndiyo nthawi ndadali nanyamuka kupita ku Maranatha. Tukakuja ndandira ndandi bwino mwa ulemu wawo. Kuja ndapeza dokota anati ili kwendo yani mwenda kuti ndi chani mwe. Ndi BP. Ndatsira ku kwendo. So ine BP kala so akuti so palibe phindi yakuti tikupimeni na machini ina iliyonse. Antilo pajana tani nani pasa mankhwala none kuti ine ndikambe koma. Koma ananu uzirapiyo nthawi. Nena kuti mankhwala musakaikire msachite bwanji. Muzachira. Sure sana ndipatsa manyere tichani. Ni vikopo chabe tomena anandipasa. Namba koma aja mankhwala ku Maranatha kuja namba koma. Ndipana akambo tingati simkuja simchite chani. Muzawa na mweka bali 2-3 days muzamba kuma zinachitikani. Pauti kugona iyo nthawi ngoti imwe maningana ni
timetable imene anandipatsa yomwe namankhwala iyo nthawi nalugona nalutanu chitanso ngati kuti kapena ndiwe kapepe inafika iyo nthawi yakuti ikwendo yokha iyambofunduka yambochoka vikumba tsika pansi ine ambayi vironda nizapola kwanje nabwereranso kuja kumalanasa so ndafika kuja leva jana ndoza kuti ini mphamvu ya mankhwala imene ili utani ili ukilina matenda bani koma msayembekezanso kuti kapena pali vuto ina kapena vironda sivizapola sure napita uma ulenda awiri atatu pesa kuti virondo vita yambouma so mpaka napita kuja iyo nthawi kwakuti mnyamata ito ni nyamulo nika panjinga kuti ndikwere ukanga kuti ndikwere nika panjinga koma mpaka nafika nthawi pamene natani nambokhala bwino kuti utsiri adabwa wekha unaona kuti nabwera panjinga ine neka nambapo chova ndipo amwali ine nzo mchenja itika kuti aona nini nachi sochora kwa yapo ndinapeza kuti ichi chipatala chasiyana nitumakilindi kwina ngakhale kunabwera kwina tumakilindi kuti kuli mahebo chani naona kuti Maranatha mpaka nazimayi iyo nthawi ngasuti analumwa konso nawo mankhwala ananena magasi chani vinini peza kuti azimayi nawo vakuja vina vinaletsedwa tenzi lyambokuja up to ino 2022 kwendo iche kalibobweranso momwe natani ninapolera nthawi imeneyo ufika ino nthawi nimayeso zichekinga utani kuti lomba malenga ni agement imene nilimo ndizo kuti sinje kuti matenda ache ndine kuti ndiwachazabweranso acha matenda nawo kuti anatani anati nachiti ya Maranatha undombo nini nawo mwanefoni zikomo kwambiri. So icho chinali chaka cha 2020 pamene mnalandira thandizo kuchokera ku Maranatha. Kuchokera pa nthawi iyo sopano bofika pakati apa palibe kena kalikonse kamene kanachitika kukhuza nakwenda palibe chinachi zinchito chiyandikira kalikonse njinga ngakhaleko kuno so nafunika kubwerana njinga tanthauza kuti acha matenda ineyo nichita believe kuti acha matenda anati so ndiwo mboni mmene ndingapereke kuti ngati kuli wena amene amaondoka ikira ine ndiyo kamba pano nachita kumalana mwina mokumbusa amwale kunaliko ujuwa mphini ku Maranatha wewe ni mankhwala chaba kupatsana pauda chabe kunkakhala masirapu chani choncho kunalibe mphini kulibe nsolo kena kalikonse mutisimikizira kuti kunalibe nkhani ina iliyonse ya using'anga sawa mbeza sachita kena kalikonse iwe malingo akapereka dandaulo ukapereka dandaulo ndiwala chakuti iwe ajazaona woti nchabe mndwala che mankhwala ni yapo gulani ugula chabe mankhwala pitani mkambo koma umboni umene loko pano ndikozopereka nsomboni kuti alipo khazeni wasu akuti alina chani ati mtima unalukula chani ulephera usebenza 2 months koma wambako utani ugula mankhwala kuja niyamba utani munthu sanaluyenda sanaluka mpaka nananyamuka uyenda distance kuona bulu wake ya bwanji ndimatine kapito kamfunsa kuti ndiliko bwino so ichi ndimaona kuti ngati kukakonkhala mulo la mmene Maranatha amasewenzera ndikuti uyo moyo wako ufunika kubwerera pakale koma ngati ni nthawi yona kuti Yehova nena kuti poti munthu amakhala masiku awiri ati yobadwa ni yakufa ngati ni Yehova wafuna kuti iwo sachire uleno lepera suzachira koma ngati nkochira ufunika kudziwa tayendako kuti kuliru kwina kulikonse pamene ife amene timasenzetsa ku mankhwala Maranatha panoluka pasu ndinachira tenga 2020 ne ino nthawi kwendo sibwererapo ndiyakuti uoneka kuti aja mankhwala alukira ntchito tuombo nini nawe amwale mwabwera mugawo la chiwiri kuzatiuza za umboni wanu ija gawo loyamba inaliko critical ndiponso mwabwera gawo ya chiwiri kuzaonesa chisangalalo chanu ku Maranatha kamba kazimene kamba kamankhwala amene mnathandizika nawo ndiye chimwemwe chanu chimene mwanyamula lero kuti dekanilute soti nikawauze kuti onani kwendo iyi yenze yovuta lero nilichabe bwino sinabwererepo ni maota amene mwanyamulira anthu kubwerako apa anafuna ukatile umboni kuti ngati paliwena akalukayikira ichi chipatala cha Maranatha mwina angodzitayitsa chabe nthawi chifukwa ngati munthu chinthu chamene udziwa kuti chilikufuta umayesa mamene anayesera nzako koma ngati suyesa nichuza khala 10 minutes so uyu numboni ne wauza nzanga unena kuti ngati zasowa mpita mkambirana nawo ndiponso safo singa munthu kuti ayi kapena ndamo mwakuti chani amakuuza iwe wekho ne utani mwabwera na saizi yotani ukakama
iwa jansa linayo danga na kuti mankhwala tingakuthandize ndi kwambire ni ava ndipo ava mpitirize sono mbono umene uja ndimaona una kuti kumasiyana ni umbono uja kuti kapena kukagula chinthu chona kuti ukaperewera ndalama akuti kubwererani pamene kumalanasa kulimbobwerera adzakupatsa mankhwala wena aliwonse malingana na saizi imene watani wathandizika ndiwo mbono umene anthu ndingawauze uja umboni woyamba amwale vanthu ongoti ayi mwina amwale anawapasa ndalama Maranatha ndiponso taona kuti mwabweranso kodi amwale munapasidwa ndalama ine aliyonse kuti ayi mbwere mfotokoze zimenezi ndipo loko pano nikamba palibenso ati munthu akanamebodza kuti Maranatha kapena achitogula vanthu achite chiyani chinthu chakumva chimasiyana nichopenya maso uja amene amaganiza kuti vanthu amachitoguliwa utani ubwere iwe wekha ukaone mwamene kapena ndalama ziliko loko kapena kulibe koma ngati ungayembekeza kuti ugoja akamfoletsa ufoletsa kwakucha kumalanasa ni moyo atipatse mankhwala osati ati zoguliwa zotani yekuti paja ungonamiza nzako koma yafuna ndalama apita akasevenzi osati kumalanasa ane kuti akapatsako ndalama kulibe ndalama iliyonse so ndiwo mboni ndingawauze vanthu mawu yakukhosa amwale amene mfuna musimikizire wina aliyense ine mwina mowauza anzanga abale anzanga vinthu timachitoyesa kuyesa chifukwa anakamba kuti munthu aliyense ngati susewenza baibulo ikuti wosasewenza asadye meaning kuti ngati iwe uli khale palibe chimene ungapeza koma ngati wadwala wayesa ukunuku ngati anzanu tinayiyesa Maranatha ilipwesa bwerani muyiyese Maranatha kuti muone kuti kodi Maranatha imakangira poti kwati mambo kuti ati matenda kuchiberekero azimayi chiyani pini loko ina amene sunikamba kuti amana kuti ni mchecha koma kunalibe ni mchechawo ini kesi mwina nakakamba kuti tendijuwe kwene ine nakavomekeza ujuwa kwende koma pamene munthu nili kuno bwino lomba izi zimatangitsa munthu chiche chinthu ukalibopeza ukalibopenya na maso wako umaganiza kuti vaja wonse amakamba kucha ndikuti amagula amatatu kulibogula kulikonse koma ngati wafuna kuti moyo wako upitirire bwera mametera bwera ifanzako ndiwo mbono umene ndingapatse vanthu amwale kodi apa tikuona ni munyamuka bwinobwino na kuzunguluka kuti anthu aone kuti kodi amwale anachiradi osa anachita ine ndinachira iyo nthawi nikuti anawito ninyamula pamene ano ninyamulo nikapakeriya ya njinga ino nthawi oma munthu angakanike zo pakeriya ya njinga niyenda bwinobwino Olani Chilani Maranatha makamaka umboni wabwino kwambiri kusokera kuli bambo mwale ndikupita nditu mchaka cha 2020 tinabweresa umboni pano wa amwale komanso adona yawo kweni amwale chifukwa mwendo uyu unali nditu wotupa kapena kuti mchecha tevena timaziwa kuti ayi mchecha ndiye uyu mwendo wa amwale unali wotupa kwambiri sanaluthopa njinga sanalupita kumunda zintchito zonse zachimuna anali kulephera sanali kukwanisa ngakhale pang'ono so pamene tinapita kukambirana nawo amwale atamva za Maranatha ambagwisa ntchito ma herbal supplements amwale anatifotokozera choambirira kukamba kuti nambo piwa fesi kuchoka chiwe tukuta je kuvimba blanket atiyo nthawi pa nthawi iyo zinali zovutako koma pamene anamba kusevenzesa zonse zinamba kuyenda nthawi ina anakwera njinga kunyamula fataleza kupereka kumunda nthawi ya 2020 lero tabweranso ndi umboni wa amwale abweranso pano kuzatisimikizira kuti ngani ija yamene tinabweresa paja lero nabweranso kuti nkusimikizirani kuti ine mwendo uyu unatha unabwera m'malo mwake zonse zili bwino pa nthawi iyo anatifotokozera kuti panali maganizo kuti akajuwe koma sanajuwe lero amwale ali bwinobwino zonse zintchito alugwira kamba kakuti anathamanga kupita ku Maranatha Maranatha vathandiza ndiponso lero amwale zonse zawo zili bwino namweyo nkutheka muli na mchecha nkutheka muli na mafibroids stroke matenda osiyana chulani pano pa dziko lapansi nanunso mukabwera ku Maranatha na chikhulupiriro kuti nizachira muzachirati bwerani ku Maranatha kuti nanunso mukabwere pano mukathirire umboni monga amwale awo amwale anachi zonse zebwe ndikuthokozeni kwambiri kuti mwasatira umboni umene
maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Chitsimikizo chakuti maumboniwo ndi woona chilipo, zakuti anthu akuchiradi mdziko muno palibenso akukayikira. Koma ndi zodabwitsa kuti alipobe anthu ena mdziko muno amene akulolera kumavutika ndi nthenda zomwe anzawo akuchirazo. Kodi chimakhala chili chani? Mphwayi, kuphwekesa, kapena kufuna zina kakhala zochokera kunja zopanga azongo? Maranatha Natural Hearing Ministries. Nkhani ili pano ndi yakuti Mahebo Products amene akupangidwa ku Maranatha akuchitadi zozizwitsa. Maumboni akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Ndi odala amene akumati akamva mauthengawa ndi kuwagwiritsa ntchito. Musafere kuutsi, thandizo la vuto lanulo lilipo ku Maranatha. Imbani foni lero pa 0888381131 kapena 0996867190 kuti musinthe nyengo zanuzo. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja athanzi, dziko la thanzi. wakusina khutu ndi nasi. Uyo ndiye unali mboni wathu makamaka kuchokera kwa Bambo Mwale Sestino mu mzinda wa Chipata kuja kumchenga. Atifotokozera kuti sizinabwerenso. Ndiye lekani nipereke mpata kuti Bambo Kutabasa kuti timaliza motani programu yathu ya siku ya lero. Alhamdulillah, tithokoze Mulungu wa moyo okhala kumwamba amene amavumbulutsa zobisikazo. Inu ndimafotokoza kuti muzomera zomwezi ma plants amene timaonawa Mulungu adayika m'machiriso. Sangalole Mulungu kuti ana ake afe, ana ake azunzike zomera zilipo. Losatheka zimenezo. So nchifukwa cha Maranatha tidaphunzira herbology, phytotherapy, holistic medicine. Kuti munthu tikamuphunzira bwino anatomy, physiology, biochemistry, tiphunzireso zomera, plant botany. So mwaonanso kuti Mr. Sestino Mwale akuti sadadwalenso. Kuyambira 2020 atapola ku Maranatha, atapeza kuno ku Maranatha, atachita ku Maranatha ku vuto lawo la checha kapena kuti elephantiasis mpaka na pano ali bwino. Inu kuteka tu ndikulankhula pano mukuzunzika amayi ndi cervical cancer, abambo mwindi vuto la prostate, nyamata asima ikuzunza magases. Inu pangani chiganizo lero tifike ku Maranatha. Ndimafuna ndikusireni molankhula Paulo kunena kuti uthenga wabwino suchitisa manyazi. Inu ngati munabwerapo ku Maranatha ndikukweza bwino auzire anzanu. Ngati mukuvutika padakali pano pangani chiganizo lero mubwere ku Maranatha. Ndimafuna Mulungu akudalitseni mmene mupanga chiganizo lero chobwera ku Maranatha. God bless you. Alhamdulillah. Amen. Abale banga, izo ndiye zimene tinakutengerani pa siku ya lero. Ndikhulupirira kuti mwadalisika nazo, mwathandizika nazo, mwapanga chiganizo kuti mukapite ku Maranatha. Amwale anali na kwendo yotupa mchecha. Lero abotiuza kuti yaine pola na ma supplements ochokera kuja ku Maranatha. Chimene tulufunisisa kweni chakuti inu ndi ine tikasimbero koma mu moyo wathu. Thokoze kwambiri Bambo Kutabasa komanso nonse amene tayendera limodzi mpulogalamu yathu ya siku lero. Mushiri totwani ngoti pitizani kusatira ma programs yosatira. Zikoma kwambiri. Tango machila nitwape Chongo bila molika wakusina khutu ndi nasi.